Pamiarsa, boga bahari utawi seafood dados ajengan UMKM pasisi. Kawentenannyané patut kalimbakan nglintangin makudang-kudang pangupaya ring sajeroning nincapang kreativitas ajengan khas segara. Mangda sida becik ngukuhang kawentenan UMKM pasisi. Bendesa Desa Adat Sanur, Ida Bagus Sudi Raharja maosang, pamargin Basar Pangan Desa Adat Sanur warsané mangkin sampun ping tiga kamargiang, malarapan antuk prakanti sareng Dinas Perikanan dan Ketahanan Pangan Kota Denpasar. Tios punika, taler nyarengang Saba Yowana antuk ngamargiang lomba nglawar sané kamiletin olih STT Yowana saking soang-soang banjar ring Desa Adat Sanur. Manut Ida Bagus Sudi Raharja, lomba nglawar warsané mangkin ngunggahang unteng mangda ngwigunayang lakaran saking khas segara, mawinan Desa Sanur nampek sareng segara. Silih tunggil ajengan sané kauratiang inggih punika lawar kenus utawi lawar cumi-cumi, sané kajangkepin jukut bulung, saking rasa lawar inucap pinaka pralambang rwa bhinéda antuk nyikiang kalih pabinayan, punika taler sakadi krama ring pasisi Sanur sané ngemit becik pantarané ngwigunayang pasisi, sapisanan utsaha nglestariang kaluihan segara. Di mana kami adalah daerah yang dekat pantai, jadi bahan-bahan yang kita pakai pun semua yang ada identik dengan pantai. Seperti lawar sekarang adalah lawar kenus, ya dianggap orang-orang lawar cumi. Ada sayurannya dari bulung, yang semua terkait dari hasil lautnya. Untuk ke depannya kami tetap akan kerja sama dengan dinas, terutama adalah Dinas Perikanan Ketahanan Pangan untuk mengadakan seperti ini. Mungkin ke depannya akan lebih diperbanyak lomba-lombanya. Terima kasih. Tios nglimbakang potensi kuliner ring pasisi, Basar Pangan taler ngicénin galah majeng angga usaha lokal. Ida Bagus Sudi Raharja ngwedarang, wewidangan Sanur maderbé akéh UMKM sané nglimbakang sarin segara, utamannyané ring genah pasisi Bangsal miwah Matahari Terbit. UMKM lokal sampun akéh sané mungkah usaha, tur saking Désa Adat Sanur sampun nyiagayang genah UMKM sané sampun awarsa mamargi, kawéntenannyané 46 UMKM sané magenah ring pasisi. Nglintangin parikrama inucap, Désa Adat Sanur ngaptiang potensi kuliner khas segara sayan kaloktah, tur kreativitas yuanané sayan nincap, sapisanan nglimbakang ékonomi krama ring pasisi. Hendra, Bali TV.